Ku tak membawa apapun juga saat ku datang ke dunia. Ku tinggal semua pada akhirnya saat ku kembali ke surga. Inilah yang ku punya, hati sebagai hamba yang mau taat dan setia padamu Bapa. Kemanapun ku bawa, hati yang menyembah dalam roda kebenaran sampai selamanya. Ku tak membawa apapun juga saat ku datang ke dunia. Ku tinggal semua pada akhirnya saat ku kembali ke surga. Inilah yang ku punya, hati sebagai hamba yang mau taat dan setia padamu Bapa. Kemanapun ku bawa, hati yang menyembah dalam roda kebenaran sampai selamanya. Bagaimana ku membalas kasih-Mu, segala yang ku punya itu milik-Mu. Inilah yang ku punya, hati sebagai hamba yang mau taat dan setia padamu Bapa. Kemanapun ku bawa, hati yang menyembah dalam roda kebenaran sampai selamanya. Dalam roda kebenaran sampai selamanya. Dalam roda kebenaran sampai.
pasatulo sa puti. Dengan basai amin. Audo hai heon dohot hanguluan minna Tuhan Yesus. Na manguludo ganup na borsea diau. Atik pe mate ibana. Jaladang mate be ibana rodi saleleng ileleng na. Amin. Martangyak kita. Ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang. Nunga dileon ho anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan matean alani dosa nami. Jala di panguluhodo ibana asa dapotan hati goran dohot hanguluan hami asimarohan di hami seajari jala apuli mahami asa unang madele hami ho dongan nami hon batu kumaha porsen nami jala pabeget marohan hami makirim di hanguluan sogot asa unang mangadungi hami songon si pelebegu nasong war pakirimoni saita iti marohan hami tuho ay hodo si pangapul jala hodo haposan nami amasigatong tu hodo hami saat rodi hasusuda ni buhal nami amen dihamuna keluarga ditaringot songon jamita molotumpe onon diaka sian hula-hula muna doho tulang muna so napasahaton nakahatapuda dihamu peparani denangon sada jamita na mangulu may dito nga tonga muna ima molo siya kami pangulan ni Huria nga dibuhay hami be ulota dipasahat kami matuhamu kelanjutan ni dito nga tonga ulota mulai ate ma Sabut perbulimon senat kabulaulah tunggu semut dia don dengan namion jalan nabuna naringgan song di kamu akapilo karna asalam kugacang namo muna song nabur namion sima pernah mah musik ulosa Sikit. Kau beda, saya dapat nak, saya mau hilang. Kau duduk macam ni, dia terjadi. Bang. Ini juga Pak ini. Ini kamu Pak.
Bire nami gor lagi rodo kami sepulang pacaitan oleh itulah jadi aku dihantar keluarga ini dua tokoh begitu gitu kurang bisa dimakan itu alana anggo tokoh lu ngawe sonang ilah bumi Tuhan poinnya ada sebagai tokoh itu buat sonang itu buat Joshua orang biar tunggu di kamu maka persoalan be di perkohat di Botokon asal dia tenang di mana lahu botak judul itu hari di harus seperti pos doaku di hamun keluarga ikutnya dong reduda muna dan memuakan pandangan-pandangan aka berekon asal nak saya potong rohana sih. Juno nonai mato kalarin tuani, mulo kita ipas, sadarion menalam pemulai dan berekon. Yang dia menuju kompon yang mendatangkan, julon darion, pemulai tidak dua malon nami, adminatukon jujur mati topun terbian, lima muak kapinok pernah dua gon. Tujuan nero pasal siapa ada potong pasaulian. Sama nado punya dua mah tujuh nonon nami. Batu ni rumah, jama batu ni sopo. Pasal gabe nyona dua on. Pasal gabe amma hamu kemudian narion yang kanau poso. So ni majo atas kami na dua ni malato. Tadi pas di video imam ada imam Ustang ada dalam dalam olomi tapi kita bisa sambungna sekali baru mulai kurang berhabi usalhubna kamu gula-gula pangulan mulia dohok dan kurbuan hutang saya di pas-pas hatta menjita Julun Neryo, di masa kami harus menjaga. Pasang langsung. Kami sekurang hati usung, umur makam latehon, Tuhanku amang inang pangulan iburia, inang mabuhay, bulota di manulung. Alason natahata yomang, buwan nagtaro day ng non Tudor itu hatta laos kasaksian itu dibuat di panggilan Tuhan namin na naman ikon arong buwan naon sawahid tu kuriat na arong ulong bilana nagjo punta namin resort patane di gabi ya itu di boxer sa ikon na buwan surat sumima hatan Suang soni tunat dua ribu tanami mau mengalehon hata gabi doh hata koras oleh akibat kamu doh pangalu jangan mamam ngatur tadi kita namani roy anak kami guru kami dan tinggal raktu kamu di tahun cara tuan non musim acara gereja di rencana kami keluarga lo kurang nani kamu tahalak kena dua hal kita berbentak atau kena lain sih so ni manangku hula-hula nami 5 juta dohot tulang nami pajaitan mau diate tulang pajaitan dinau bisa ngaku kamu muna madala di dalam nama uli bolang lako mga lodi acara pengumpul di 5 guru nau suat soni di bulan-bulan nami 5 juta nau di pasangat tamu ulus sampai sabut tuh nanamyon sayang giat manya songtang yang munai raja nami mana pun nauli mau mana pun denggan dihami saluhutna peparan ni nanamyon saluhutna denggan bahasa dohot burju munai dang terbalas sami amuk raja pinang seripada saya harta mana mabalos ini itu ngakuan yang menggunakan lebih umat
bisa luhuk nai. Marpangiduan may tatudupan ni Debata mahiritangiang alia manami. Alia manami na di Banua Gijang. Saya berbagi makam. Asini rohani Tuhatta Yesus Kristus dot kalau setia siap debata ama dot parsaoran itu di perbadia mana madungani hitaon sesedarion saat rodi saliling nililing na. Amin. Angkat. Tunggu. Parumai. Pahopo, tiga. Pahopo anak, pahopo baru. Iya, tunggu. Dangbe. Manong mga liya mahitay si. Yala naman ng mga liya. Ayo. Kamu, tonton kamu, sa video. Alanunga rade kami dison peparan ni nanami naung saur maton. Waduh, nah nama boru bere. Do si matuan di boru. Romai taro. Di parsaur matuan ni nanami naung saur matuan. Naung ninir marana, ninir marboru. Marpahopo si anak, marpahopo si boru. Mama, marmula do nauli. Marmula na dingga. Baik dia mang ba. Godang.
mula. Odak sopa dua mata di batang. Hai horak sasada ibana do si sopota. Beda mama godang sopai. Asa huliat to kami ima godang saur matua di persaur matua name ina name di bagasan partikianon beda mamadisi godang mangaliat asal lihat gabi lihat horas dihita saluna suak anima di peparan ni inang naung saur matua beda mangma godang mangaliat. Kunci arau manortor nama kami kamu mah musik na hokar bisi boleh deh.
pasahat lasmaro hamuna sonero ni hatani nama tua mah golang-golang pangarah sutri singopak golang-golang pangarahutna otik sesadia nabui hami pasahat lasmaro hamuna saiku hatta mana manggoki pasu-pasu raja nami mau lihat dison ngajonjong hami ima nama dok nadohot dohami marhabuk diroa ala dinong ngaparjolo dainang natahologion dialap tuhatta dengan apa setokinani sehingga matong dainang natahologion di buan tuhatta tulambungnya jadi songon nadok nama tua mah balga tiang ni rumah balga do tiang ni sopo nung asor madua tong dainang natahologion uga biya mahamu akapinu parna
kami mah bago na marhal to mana tubuh di robian oras mahami na majalo ima silian manay tu gabi na mahamuna na mangalean tu partikian na nangro nakaburu wakalaiku asa jupang songan di doni upasa ni na tua-tua asa lomak main nasi juang lomak sobi na buan manak tu dia kamu mangalaka say lucu-lucu mah pangomoan asa tua kepartikian na nangro tutu musik lam sisa datahi sisa dauluah kita mangulawan akaulawan naho parti para datota alani parmusin nami alani borhamahame ima nabi-nabi akka lain nami guru nami baca mang madisi godang ina marhula de burui biai si bulbuloni bulbui de hoda mang joa sasomana tabu biai si bulbuloni buda sio bulbuloni Muda
berisi ular pangurasano berisi ular pangurasano maler sertu siamu maler sertu hapia marijak ratu toru marijak ratu gita maler sertu siamu maler sertu hapia marijak ratu toru marijak ratu gita Masai dengan bupatang itang isin nakaningan mulainya sesugut jadi song kami sian natutuni hutang ulo kamu masuk nami situ lobi nadingkan situ lobi nahuli mahami song lima mulyate mah dirajai natua-tua ni hutang raja nami natua-tua ni hutang tok tongdo ikut dihapirang manang disiamun nami hamu lau mangulahot ada ton asa tung marture ulit perdalanan yang kapacukna poparan nio punami ima puni homitan laho patorakon jujur ngolu ni inanami nausor matuaon ima opu mariani borusi majutak sonoma perdalanna ia opunami puni homitan mangalak boru nirajai boru pajahitan anakna dua bawa anak siahan ima opunami Raja Saul mangalap boru nirajai boru hutagaul tubuna opatana anak siakang mai ima opunami opusisita mangalak boru ni rajai boru regar dohot boru pajahitan nion ma poparan ni opunami ima amariski dohot ama ni selin nakikwida dison opunami sipai dua ima opusimeda mangalak boru ni rajai boru hutakau au ma poparan na dison dohot abang kunyon adong nakin dison anak nina boruku si pajahitan si anak nabara anak patoluhon ima opunami opusiro tua mangalak boru nirajai boru pajahitan nung ngagabion kebetulan dang adong peparan nana hadir di tengah-tengah di tikyon pau paton ima opunami opusi maniur mangalak boru nirajai boru manulang peparan napa imahom ma ditoba mulak mahita nakin opunami puni homitani anak na dua bawa anak na paduahon las ima nama mopar inanamion ima opunami pangasabodi mangalap boru nirajai boru hutagaul laus ima bonaniari di ulau tadi sadarion ya opunami pangasabodili tubuna sada anak bawa ima opunami opusijangga manang apartali
mangalap boru ni rajayo punami boru regar dohot boru opusunggu ima bonatulang di ulauta di sadarion tubuna onom anak tolu boru hubat orang majo siang anak ia anak sihahan ima amanami opusileo mangalap boru ni rajai boru pajaitan nungagabe damangon mamora sude poparanna alai kebetulan dang adong na hadir di son poparan ni amanami anak sipai dua ima opunami opusi surung mangalap boru ni rajai boru hutagaon niopma akka poparan ni boru hutagaoli ima opunami opusi surungi nungagabi jalamamora raja nami anak ni opunami pertali si paitolu ima opus si jarunjung mengalap boru ni rajai boru pajaitan laus ima nama mopar inang nata padu-padu pon putor sokai mamuse tu anak si payopat ima opunami opus si roida mengalap boru ni rajai boru hutagaol pai mahom main na ginami ditoba nungagabe jala marpinopar sipai lima ima amanami opusi buyung mangalap boru ni rajai boru nasution dang ngaung na hadir poparan ni amanami si raja tabai ima tubuni boru opus sunggu ima nakin amanami opusi buyungi tubuni boru opus sunggu dohot amanami si payonong ima opusi adel las tubuni boru opus sunggu dotong amanami boru opusi adelon nungagabeon raja nami jala mamora maranak marboru dohot marpahopu iya naboru nami tolu nakin naboru nami naboru sihahan marhamulian maun tu amang boru nami pajaitan na tinggal di Toba nungagabeon jala maranak marboru marpinopar na paduahon na boru nami sipai dua marhamulian maun tu amang boru nami hutahayan nungagabe tongon raja nami maranak marboru na paitolu na boru nami si paitolu ima marhamulian tu amang boru nami hutakaol dison adonggo ro pinopari na boru nami par hutabaru ima na boru nami mulak mahita musea mang tu punami si paitolu ima opus darunjung na mangalap boru ni rajai boru pajaitan ima tulang di ulauta sadarion tubuni amanami dua anak tolu boru anak sihahan ima opu mariani mangalap boru ni rajai boru pajaitan ima dainang nata padu-paduk di tikion boru 5 juta mangalap boru rajai boru 5 juta ima dainang nata padu-paduk di tikion tubuna raja nami sada anak sada boru anak ima amani anak sipai dua ima angginami opusi sandi mangalap boru ni rajai boru samosir laus ima hula-hula na marhamangi di soron adong do angginami do poparan na saluhna hadir do nasida dohon akahelana iya
ia boru sihaan imana ito nami tolu boru sihaan marhamulian mohon tuamang boru nami ima si pajaitan adok do dison peparan nilai nami hadir boru si pai dua marhamulian tulai nami marga nainggolan nunga gawe jalan mamora saluhut nai boru si pai tolu marhamulian matulai nami marga hutahayan inom mai iboto nami nunga gawe mamora ito namion iya amanamio pumarianion nakin ima na mangalap dainang nataparo-paropon raja nami tubuna sada anak bawa sada anak boru ia anak sihahan ia anak mangalap boru ni rajai boru nainggolan laos ima hula-hula naposo di ulota sadarion tubuna sada anak bawa ima siarsen ia boru ima nai mariani marhamulian montu lain nami si mangucong tubuna raja nami sada boru ima si mariani laos ima di pangguarhon ina namion raja nami songon ima parpino paron ni ina nami nang sormatuon ia ina namion tubuh maon di tanggal 7 bulan 7 tahun 1950 sada marhamulian matu amanami tanggal 10 sada bulan 3 tahun 1976 moding ma ina namion tanggal 7 bulan 2 2027 marumur ma ina namion sahat tuna moding 72 tahun jadi penguma saluhutna peparan ni ina namion onom halak amang raja dohot inang sori padamo lo tapai hutihut nakin di pinoparan nyo punami jala tapai hutihut tu si gajang ni umur ni ina namion alai tapa hupa tu bagi hok kami nakin peparan nahoran onom halak go nian raja nami molo dihita hajol maon tarlumobi dihita halak batak ngatung naoti kinian pinoparni dainangon alai songoni majohoroa namasa di tonga-tonga di keluarga nami asa amat taraja dot inata seripada buat kamu pinoparni dainangon di tangyang muna namangodu asa angkiat tui boto nami dohot tu anggi nami di son asa sahat songon naidok ni upasan yan tuang ginamion mangordang main na di umatur mangarerak ma di umasawa torok ma si torok partubu mangarerak ma anak sasada nang suang songoni hatani na tua-tuan yang sahat tu iboto nami dohot anak nami dison bitang main na narumiris opun na sumorop anak penian tung riris bisa dohot na peparang na tutuan boru tung torok songonima jujur ngolu naboy hupatorak kami di tonga-tongani ulau tasadarion hami siang bonani hasuhuton mangidohot tusude luluan situan natoro molo tunga dong sangkut pau pantangon ni inanamion manang najaji ni inanamion di tonga-tongani akapar sauran na si ganpari baik di punguan di huria naso dilaksanahon inanamion dope hami peparan naradedo hami manangihon jala mangulahon naung sanga dijatihon inanamion songonima songon hata buah-buah dohon jujur ngolu sian hami peparan nena tuton mauliate madi hita saluhuna gawe mah jala horas nami di partikiano majalo uduran manang rombongan mahame parjolo sahalima majalo uduran ni hula-hula si manjutak uduk ni musenon majalo uduran ni tulang pajaitan
majalo uduran di bona tulang Siregar dohot opus sungguh mangihut tusi majalo uduran di tulang rorobot Pajaitan udut ni si buse majalo uduran di bona ni ari huta gaul namangihut buse majalo uduran ni hula-hula namar hamaranggi samosir mangihut tusi majalo uduran ni hula-hula naposo nainggolan namangihut buse tusi uduran ni simatua macalo tupak manon sian simatua ni boru duk sipul mangan dungi pariban baru arisan Siregar simajutak dua di Bangarna baru muse rombongan nih huta ali-ali manang dohot parhubas terakhir pemerintah setempat dungi hupasatami tuhuria so ini macara tertoding nabui pasatata diulaun penghormatan terakhir tuina namina sahormatuaun romamu hujung hama ima diharoro ni amuna hula-hula nami marga simajutak amat parmusin nami Dari Manggawi. ala naing Roma rombongan di hula-hula nami marga simajutak lawung pasangaton parbuepir tuhame hasuhuton baik damang madisi panomon-nomon de hula-hula akaberu jalo hamu tandok di hula-hula ta tusama tandok jalo hamu tandok di hula-hula ta dihami rombongan ni hula-hula muna nong tolas sami itu bogo ni bagas muna di waset tekyon na marsiala majutu nong sorma tuaro na burunami di bagas tekyon alani dihamu amang burunami keluarga besar mergasagian dari jala horas hula-hula nami roro hamisal huna hula-hula muna apala tongon di waset tekyon di parsar matuan ni namburu namyo las hubog kami donak kaning sangon ay hutti ni aka day nang nakaning parbulbir amang buru at orang suwataw kay parbulbir ala orang Tangis ni tulangi
Pasatu lo saputih